Паян республика бюджетне уҫӑмлатассипе канашлу иртрӗ. Ларӑва республика правительстви, общество институчӗсем хутшӑнчӗҫ. Улшӑнусене республика Пуҫлӑхӗн «Пӗрле пурӑнса, пӗрле ҫӗкленер» халӑх программине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Унта вара республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене шута илнӗ. Чӑваш Правительстви бюджет политикине пурнӑҫланӑ чух федераци центрӗпе ӑнӑҫлӑ тата тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗҫ канашлура. Ҫавӑнпа кӑҫалхи бюджета 358 миллион тенкӗ хушма укҫа кӗнӗ. Ӑна тӗрлӗ тытӑм валли уйӑрӗҫ. Уйрӑмах социаллӑ ыйтусене шута илнӗ. Паллах, ӗнтӗ эпир сахал мар каларӑмӑр, ку ҫул пирӗн ытти ҫулсемпе танлаштарсан йывӑртарах пулать тесе экономика аталанас енӗпе. Ку йывӑрлӑхӗсем пур. Малтанхи ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех эпир ун пирки нумай калаҫса, малтанах эпир тупӑшӗ нумайрах ӳкет тесе те палӑртса хӑварнӑччӗ. Пирӗн кунта ӗнтӗ чӑнах та паян каласа хӑвармалла. Паянхи юлашки бюджета пӗр йышӑнусем кӗртнӗ чухне укҫа-тенкине ытларах тата та пӑхса тухса пӑхса тухма палӑртса хӑварасшӑн. Ҫакӑнта ӗнтӗ пирӗн ытларах укҫисем каяҫҫӗ социальнӑй политикӑна та садиксене валли эпир 60 миллион ытларах хушса хутӑмӑр. Агропромышленноҫ комплексне аталантарма бюджетран самай укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗм республикӑра паянхи кун ӗҫлекен программӑсем пӗтӗмӗшле илсен вӗсем пурте укҫа енчен ҫирӗплетнӗ вӗсене. Пӗтӗмӗшле илсен 15-мӗш ҫулта кӑна ял хуҫалӑх таварне туса илекенсене пулӑшас тесе 2 миллиард та 900 миллион тенкӗне яхӑн укҫа уйӑрса панӑ. Ҫитес виҫҫӗмӗш уточненинче те пӗрне пӗр пӑхса тухсан тепӗр планласа хунӑ эпир тепӗр 31 миллион пире уйӑрса параҫ тесе шанса тӑратпӑр. Бюджетӑн пысӑк пайне вӗрентӳ тытӑмне уйӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр пин ытла ачана садике йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех спорт объекчӗсемпе тата оборудованипе те тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ача-пӑча пурнӑҫне лайӑхлатса пама, ӑна аталанма майсем туса парасси вӑл тӗп тӗллев пуриншӗн те. Ҫав шутрах ӗнтӗ республика бюджетӗнче ҫӗнӗ ҫак кӑҫалхи ҫул тата укҫа уйӑрса пани пирӗншӗн питӗ хаваслӑ пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн ку чи малтан ӗнтӗ шкулсене малалла аталанма майсем туса парать. Ҫав шутра ӗнтӗ 60 миллион ҫӗнӗ шкулсем тунӑ ҫӗре ҫак укҫа каять. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ача сачӗсене туса пӗтерме те ҫак укҫа уйӑрса панӑ. Ҫавӑнпа эп шанатӑп, ҫак укҫапа тӗрӗс усӑ курса кӑҫал эпир малалла ҫак шкулсене малалла аталанма ҫӗнӗрен тума майсем пур тесе. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫӗнӗ проект хута каять. Ку татах та паллӑ пулӑм, мӗншӗн тесессӗн ҫак ҫултан пуҫласа малалла эпир шкулсем тата вӑйлӑрах, тата нумайрах тума тӗллев лартатпӑр. 10 ҫул хушшинче 30 шкултан кая мар ҫӗнӗрен тумалла. Ҫав шутра ӗнтӗ чи малтанах икӗ сменӑра вӗренекен ачасене кӑларса пӗр сменӑпа вӗренме условисем туса памалла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ялта, ытти ҫӗрте хавшанӑ 50% ытларах хавшанӑ шкулсене ҫӗнӗ зданисемпе туса ҫӗнӗ шкулсене вырнаҫтарса вӗренме майсем туса парасшӑн. Регина Кубайкина, Александр Петров, Сергей Рябчиков, Республика.